Mukurati no muisanga ga turuka sumati mama ngwa ga tumu sumati mama minto baka tomo siye kirogo no ake na abantu ba minto biko to ko sala mu ko nya sama meta matuka mange amo ya firengi ya arolege ntegena ga ga mambia na point yo muiso etali nyonyer de ikonge tiganyira bakabwa ero ore skimu chikura to gukora ko rwato buge to gando ore skimu ato tangase to chigo chotura ga bwa skimu amen biyamara sana ga to ko dikrea kuna bagaka babo isanga buna barayiga nabangina basai ababo kurati abangina basai nabagaka inga 20 pitu aberere maiga yoyo minto ongaro asoko mo support chikura chia 20 chikura chire mutugaiga ekino kia bagaka babangina nabasai baite barenire no kiki atoretera iga rero egento nata gokwana nekemo serikali yeito engi atwanjete twakereze sikura buya egento tware kora basaba batwari bagarike torabeko yo mintongaro ekerogo ebinto bibandira to kubwati account bamaye ko yendera ko bibwati ndo mugaka Thomas Maina Marupe ase Kerenyo ward abantu twachagaiga atwacha sokulyo bomo buna bagusi buna abantu be Kerenyo ward na mono abantu bagutoka ase boisanga skimu ebwate nyomba ibere abakurati na abaisanga ono otwacha koteba ninga bono igase tole yotorora so go support oyo minto chire miongaro oyore candidate nse kiama kia upa erinde tomosire omwechimi matiangi ego ika 27 omogusi chikura chonsi pi oyo ra keisi ko dirikara musi anga tebanga onye chikwanga ryori mbogere chiragende igo nde bwensi ora ke utagite kura chinga kiechia se upa osase matiangi ara chikobori kiama kiae minute ngai gombo gira enda gochi igonare gokoreranga abantu balituacha abangina nabagaka kuna tukorugaiga eyekorukunga kebirika declaration ainze abo isanga skim otokorugaiga ngonde bwensi oranda bo isanga skim abo monto gore tororo abo monto chiroro menye totoete nyomba menyete twensi asobo amo otoju wakiro monto okorokuchere miongaro abo mwezi miwa let come 27 of next. Mimi jina langu naitwa Nyagaminya Mwaro Mabuka, ni mkaaji wa Kerenyo, eneo hili la Nyamira. Kwa bahati tulipata kuwa na uchaguzi mdogo katika eneo letu la wadi ya Kerenyo, kwamba aliyekuwa mwakilishi wadi alipanda ngazi akawa spika. Mimi nimeona kwamba waliokuwa katika kinyang'anyiro hiki kama wagombeaji 7 wamekwisha salimu amri, wamesema wataunga mzee Jeremiah Njenga